Assam Laingangna Assamdagi illegal immigrants sing takthokpagi thabak paikhalakpadagi Nagalanda mitop sing sangsilakpa yai haina singnabadagi Tongan ba Nagaland gi mafam singda Checksin Thourang sing paikhatpa HOUKHRE haina report amana khangalakli report asina makha taraduna hai authority singna mari leinaba law enforcement agency singda mikup nahom singna leinaba khangan khibaga loinana state ani gi lonaba ngamkhaida akanba Checksin Thourang sing LOUKHATPA khangankhre hiram masiga mari leinana makok thongba official singna Nagaland gi micham miyamda Assamdagi Chenthorakpa mitop sing thengrabadi manangdakpa police station da pau pinabasu khangankhre masing yamlaba mitop kaya sangsilaknabadi state asigi demography da sauna akaiba pirakpa yaba maramna Nagaland lengangna akanaba Thourang ama LOUKHATPA Assamdagi Chenthorakpa mitop sing sangsilakpa ngamhandanaba honakibani hairi nakalamromda Assamdagi tanthorakliba illegal immigrants sing ase Manipur dasu sanglakloi haningai leite hiram masigi matangda Manipur ge national highway singda kari karamba Checksin Thourang sing LOUKHATPA hauraba ke haiba haujik bobo ke oina sab saba report amada phangba leitri Assamdagi Chenthorakliba illegal immigrants sing ase Manipur da sangsilaktanaba athuba matamda thabak tharom sing paikhatpa mathau tarakli haina praja session kaya gi maikar gi thamlakli